El panda bebé está emocionado. Hoy es el día de la fiesta sorpresa para la tortuga, pero necesita ayuda. El mono, siempre lleno de energía, se encarga de los globos. Pero, ¡oh no!, se le escapan y vuelan por todo el bosque. La ardilla, rápida como un rayo, busca nueces para el banquete, pero se distrae y termina haciendo una montaña de nueces en su madriguera. ¡Qué desastre! Mientras tanto, la jirafa intenta colgar luces, pero se enreda y parece un árbol de Navidad descontrolado. Todo parece ir mal. Sin embargo, el panda no se rinde. Con una sonrisa, reúne a todos. Juntos, comienzan a reírse de los errores. El mono atrapa los globos, la ardilla trae nueces de nuevo y la jirafa se libera de las luces. Todo se transforma. Los globos vuelan alto, las nueces son un manjar y las luces brillan como estrellas. La tortuga llega y su sorpresa es enorme. El bosque estalla en risas y colores. Es un fiestón inolvidable. La amistad y la diversión ganan siempre. ¡Qué gran día en el bosque!